Omugaka Thomas Oresi niga kabeiro mukansela bw'ensemo ya Jogo na nero muchaki w'enyagitali ya Oresi egotoka chinsemo cha Jogo county ya Kisii. Abantu mbaroro abandi bali moyo na baboli wona nere dio na mobolia mbaro bali moyo abandi ya saseniti ntinali gwakani bantu bese ntiyo nariko bakonya bosa na mariyo nariko boranche bweka bosa na nyacha nero lego choto support ya mariyo na ndiko Nairobi. Ototomera ngo alenge na nyagitali chinde taliero yoka basi gobone kamara kogendrenge ncheyo bono abarwere bakamara gosoba bono abarwere kero bari goja general bamana konyora bantu ko bayichire mpaka abandi baumira na gesieli bakolera basireira orro baranda bugose outpatient basireira orro bono nyona bakoli mirimo balingi nyagitali abandi go bari gotebya abantu nga agotebya moiringa nakimara nga no mureto alenta igabolinga mocho murwali gwango mumanyete Oresi ngumbu mutari kwa debo Oresi usenga makonyi bwango nga mochi moikenka basi ngenja alibona ntwe yalinga outpatient bana abantu bakorali busikotu tebwati process intambere lakini edenga nainde abantu aba bali gocha abana bali gocha kurubogera yonsi ngima kurubukuria bali gocha general ga nonye kurumansa kurukirgoris no bali gocha ga general basi bana kana chake twacha Kenya kitali ngumbu basi bana barwira banka bakaba bagona gotomugo chengumbu bana bali bago abakoli mirobande babatebi gosaba yiri gosaba sandi batebi ngamotari ko enda segete ngumbu ali murwali woro aya bondo ngeli teli Oresi sedirwere teli abantu abarani bande basiniri bagotwara kero kende osingi chogo tamanya bakagera ngande osine abarani be county bange tego se ba ucha konga ose bange bagocha gontigera asingi chogo tamanya basibone kerekyo enyagitaliye kero togendete ko nako kwatendia barwire orro abarwire bakamana ko buchorro bakaba bange sana ngumbu outpatient yani workload ikabucha igoro ekaba igoro mono sana mpaka ya maternity na asigusiga nero ya mbete koba yari ko bwa general na anda matukandi ko yari ko bwa general basibano ekero returns cyari na koenda Nairobi egacha kutoka nga abarwire abantu ba HIV na bagotoka bara Oresi ngumbu nande ba malaria batoko na mangana maternity batoko mpaka ekero mu ambassador wa Britain ya chete Kenya ekera tarete Nyanza Kisumu ekera Kisumu na chete akamaka nyoranga ewa Claudia facility ya Jogo nere bwata barwira abange ba HIV na malaria nonye maternity nainde manyanga serikali ya ngumbu ya Britain paka eganchora kogenda ngumbu ko tare chinya gitari choro rondole na ekero ba chitorro ambassador yekera chitomo ambassador Kenya ko represent in Britain ekera chitengumbu ekera tari torro akanyorobo chenbole se ka nyumba kuka twale yani nyumba yaringo obochenu mbege to obochenu bwa mache kyangu chinyumba chobo chenu chire chinchenu na kyangu na kyangu manya paka agabaga tebanga bono batagete ngende ngumbu nchikora chinya gitari chorro ikera obokoreri boraro igoborobia manya senya bana se Kenya ngima totebe East Africa ngima ninchikwe ko mu Africa na ile twe Britain gutare kerekyo no ile chibicha nyene nimbwate ekera twacheta aro Britain twagitwara kera twagenda kwa amasoma y'imana workshop gako ose seminar igobana ngabali bagutwara ndamwa musali bero ngande ninche nguchagutigirwe nyagitari na mugambi orobono bamanyitike bagukwana kera no gotamanya ekera nyagitari iyo ekero nyetigirete serikali ekerekyo na jobs ya serikali cyari ko bandu lomanga nayo tari nche gweka na reko ba nande bago ni abubande bali barengoro badombaro abange babo moyo bale na baboli go baro barangeriwe na bago tebanga nche nyagitari ondeta yongete bosankaira kwanza ninche na cheta sara bono ko Rusia olikanyo otoliro nkamwakana expenses chonse cha kanyabekiro kamwakana asaba kama nagotigana kama chaka kwa Russia kwa enyagitari rende biasara nabo ate bakini bana enyagitari ona njitenga na nche ekonya abantu semya amarwaire asingi chonkoro na rinde ko na rigo somba abantu abarwaire guchi
kisiga abo gocha basonga iga manya noina bange nari korenta kurutinya gitari isiko kale twari wakana singi 20 cyoka cyari wakanwa kwa ambulance y'amara kuyo murwere na abale shinge 20 cyoka manya ekyo ko register na kiro cyo ko register basi bano egali ya rubosa yati kuyo murwere ninyo letekero nari kurusinyana barwere andonsi meyabusi abandi bari nari korenta busonga igakatwa ikiri basongoga bamara konyara abantu bayikire isiko basi umurwere mara kuburinga ngayiga mwande taga ngai mwande taga iga mwande taga no iga ngumuro chega ninche nkonye kega iga n'abantu bayikire barwere bayikire basi bano abandi nabo bari kontebinga nche bono ngira ninkase mwandusi anye mutagitigo nkonya yo ngira ninka nchiko kweroro basi bono umurwere orera igo paka karanko gwakorere ngenche yinga ngira ninka nchiko kweroro ngagabona nyo mutagitenkwi basi bono abantu abange bari koganiko irwa gendia no bari ko gendia n'abasongo bari ko abasista n'abasongo bari ngo n'abanyagitari abasacha n'abasongo basi bono nabona ari kwerwa mpaka na machiko talinga n'abayira nande gendia lakini nchikorora engencho murwaira alirire agoteba ngangire nchiko kweranka kero na igurebo paka inkumi ngabona mura mangana kya nabona ali kwerwa na nerwa na moiro murwairo paka gendia yakindu babusiba ikero kagendia basi ko to ikire gendia buga ega abasongo kubaro riega ari ambulance yate nisiko iga aba sister ba munyoka ni kurunyomba babere abasongo bamunyoka trolley tokeroke koboria barwere oyo matangaine umusista muswati oyo nde kurumageka bamunyoka paka gocha ambulance yere buna tokogoro maranguga anyora bambuga tiro murwaire yimara moja bamubeka trolley goro bamuira nyumba aya bono oborwari bwarengo bwari kobeta tofauti sana asenge nchobora bwana aliene mission ya lenge SDA na abarwere bano bari ko enda obange abarwere bari gocha na abarwere abange bari ko kurwa lukareke busi bano bari ko enda ochinya gitari igo bono nkararama ngatwarerama amayanda abusa abarwere ngencheyo nekikerete nkararanga tiyenye gitenye tigere abantu banyasaye bakonyekero kera menche n'abantu banyasaye bandedete pakanka bekinde igo bono igo bono nga elieta talinche na tabete nga tigere kubo igo bali boka bagite ko igo rabe serikali no batabete nga kubwata kanali chiko nga nonye no murayo okochakyo umuntu bwoka egento kebe igo kurukwitali ayo lakini bana yakoleterende ntokurusiri itali yawo kodiroro na diriko gendera ninginyo nyoni chikura chiriche ekipindi kya etete abaragete mbale barwete gusia iga bakagenda Nairobi bagachikurusia eliete liya noronga nkiye ko era nyagitali ekoro eliete liya ne nyagitali ne serikali italiane yo bagito bagakandi unga eite ko nyarekane kegera machiko aya kobwata kana chireko litobwata nabo ne serikali ya etetibo niga komanya buna nyagitari ya oresi nigo chinga kichu ya igoletwe kobe nyagitari ya serikali no mo PC orugongo rwa Nyanza orengo mokamba amono mo DC orengo mu Masai lakini ndenga kero bacha koigora bagatebanga asengencho ninche batebetenga bakodemere mu Kenya ngima bachire Kenya ngima mo PC orengenya Nyanza mukamba no modisi no Masai agatebanga batalire Kenya ngima lakini bana konyora umuntu weke orikiane ochakie enyegitari bune iyo naende yabananchi abananchi bakonyerwa basekero nye chageteri ndenga gonye chageteri ne serikali lakini goya njenkerwa kurwa maliogo nkeru kubeka bakori mere muninchi nari kubabeka aho balikanyina igeria mabaga training ba nyode chilais bamanyire barwaria bakababeka obuna chikasho lwakaiga ngo bakanegona ko bakana chirubusane kerekyo ne lunch naba abakori mere mabuka liba trainity paka abande moyo bale abande nande baro bali sega serikali batararitaye bono basi golende ekero bakonya bakororo abakero bagite ko yigora ko yetare ko yigora
nimbwate nyone bicha bagetwekero bacheto igo mboro bubatebete ng'a asengencho enyegitari eyeiga bakora emirimo kenyingi mubana korora muntu onde bwensi okorire egento buna ekeiga bono igo togotiga egenderere neriete eriga oyo yeroseti kanchire bo bono tiga egenderere nerieta riaye lakini nyegitari neye serikali ekoba basi gorende bagateba ng'a kawaida muntu kakorete egento bono tiga kende nerieta riaye egere n'abantu bandi gusabarai gusibantu bandi bonsi nabaro bubaranche korora ng'a nakonya abantu bamwabo gusa abantu babo nchirende yonsi ekeracha akore egento buna ekio bono igo kegotera kiaro kwerita riaye basi bono igo nekekore erita riane riatigari togoresi kere kibanyorete endoro gegenderete kobe erita riane ndikekina echagete none kansula bayanyancherete ndenga nabo kunakora erita riao goika serikali yagerire bona kiki abantu bandi batamanyite bano bagokagira ng'a andego nachite koe gubosa gose ngocha koe gubosa enyegitari gose tigerwe enyegitari eyo boigona kurite mirimo ensemo y'obwagachi amo n'ekisukuru buna kwerera namang'ana y'obwagachi naro nateba ng'a ekeronare miaka 52 54 iga naro ninkorete mirimo gochia ensemo ya Naivasha asakoro ku Kinangop asakoro ku Kipipiri asakoro ku Maji Mazuri ninkorete mirimo abo Nakuruga ninkorete ororo emirimo yokoereria nande nechikara chikyose gotora okorwa emirimo erio sikerenga kia baikoyo babwate tubonspi bakagenda gosiekerwa bono kero abantu bakabora bakora emirimo basirende kerekio bono twarekonyera emirimo twarekokorwa emirimo ende yonsi igo nkegerera emirimo ero yamang'ana amagacho beterase ese mechi y'abasongo kifamu cy'abasongo basi bono ndekera nacha gusiga mna natebeka nangi ntego cha gusiga ngoro cy'nyira 1958 iga nari nchete gusiga iga basi bono kerekio nariyo umugaka Charles Musongo andigete mirimo ga Minister of Works yobo ereri ko ereri mujengo nande ryo imanyete ko endo bagendia basi baadaye nkatware license na denga chake mirimo yo bagendia oro mbate driving license mna nateba tukabekela mikoro wangu igorende nga amangana kwagacha nkayamanya goetera Musonga got experience the best teacher basi igorende ekero ndorro ngachaka gentoncha geteritanga kabisa kerona igore biasare bia twate bia jamuri stores bono ekera manto bali kuna gocha kuna kobole bintu kuna koboli bali ngenga nonya ariko supply sukali nonya ariko supply chisukuru bana nanda abande n'abasongo bali ko abande n'abafrika batu munabano ku Kisi school na senti Musocho Cardinal Tunga Nyabururu chisukuru chinene kabisa ekyo amune chinde ntainyure nonye nyanchwa ngakiyo n'echinde bano no bali gocha babolinga ntotaito muntu go supply nonya rego to supply usamaguta kose chibando kose chingende ibintu binebyo basi nende nkanyara nyasaka ngobo buyobo nkabankanyore bintu biko supply basi nende banaja kito supply chisukuru na Kisi school na supply to mono sana aya na indibire Kisi school na indibire nonye chip nidoche paka nyone sewage na baga chirte sewage oro ekerekyo kera nonye ne kero office ye county bono county headquarters ya Kisiga igo ya chagetwe no Mogambi urenge PSC maremu Omanga nere engakinere yaga nero ya chageti wasekera ichagte kare kikanchina chakire biasare byo bya Jamhuri stores bas bono abaindi bali bale ko yaga cha contractor ya rwete Mombasa abaindi bagaito bisieri bono eliyo konyaranga bana baro ni nchoro mbaliko mbako manyose na lengo kera tibago kagera basirende igaba indi bari bakora imirimo nabo bari gucapa keduka yetu baca kurusiba cindagera cindo bakiri batagete bintu bigo tokororo igo tukamanyana bakamanya lende ngenje go supply cindagera mikina supply na yeme nonye prisons
ya ngumbu na supply torro ekere Kisii University ko chaka Kisii University edia ekere kinande PWD na ale bakora omo so lenga alternate mremiga bete Kisumu na area nget quarters ya Ministry of Works bas wana kere university ko chaka kwa gachole nyombe ntanga ni kabisa naona ala bakora mberemo bas wana omo luyo yo na itakangira nande paka soba buluya ngache kama bwate siko korosie nyombororo ya yanka basi bono tukamanya na nere bono kero agante bindo cheno konyarole ko kolemere memia tani chenare ko korancho na ko richibundi na ile chachi wakora lakini egento na manyete okoro kereria no go supply no go supply basi singe dinegerete sabasongo alisema samba basongo na ende ya Ministry of Works nkegero ronkarolo kero indi baro basi ende igo kero na manya ko tenemre miyo magacho omo luyo yo nero jete ko onchage tiembre miyo bano Kisii University kero chaka kwa gacho kigima ngorenta renga abaluya gete ba chakwa gacho lakini otumia italiane ninchaire basi baruye getabaiga bana twabana barwa mabana korona kimirme togokora basi bana bantu bagachakoma bana goiterororo bana bonchete ninyorete nabano lio kindo kero chiarambe chiachagete chi secondary chiarambe kero chiachagete enyumba yo mu headmaster ntanga ni kabisa ninje na yetu nka emirimo nka yaga chenyombe permanent yo mu headmaster nyombe ntanga ni kabisa kwa permanent kera chiarambe chero chakera chi primary ebirasi pia primary lakini none nyomba yo mu headmaster tayo basi ngo nyomba yo mu headmaster ya machakoro lakini kila serikali ya jitokorwa ogakonyuko ninje na yetu no maluyo yo lenge ko Kisumu ko Western kusaba ya ko Mumiasi basi ndakayenga nkayaga cha nyombe ipake kaera basi naende ngocha ere wetro muruyo yo naende iga je MTC karo ya chagete chinyomba chiroro ibere chabakori emeremo cyane ke staff quarters ninje na chaga chite nyomba ibere nyombe kino ochire no nyomba no ngo chiruranda kirongo ita na ochire nje chaga chitenche bwe kapaka ngachikora aya no nyana mache alinga na KMTC naro muruyo rengo naendo muluyo nyomba no ale nale mirimo nyomba no gale rema twagale na kurunko igwa basi muruyo iyo kera manyitanga ninje na kola ma chipe chema gacho na ndakanga nkabe nga mente tanki ya macho ro ya plastic ya tanki lene ya mache yari baswa ese agus didom cha MTC bas kuruaro togo changa no kari primary no naro na etwe na gate birasi orange bibere ko bi arakabere ga birasi ko basembine usibita to binega naro na riko na contract ga lakini ndina wana alikwerwa paka na kora baka besa to aliko na kasinini lakini asenga nchio kutaka korosia obwamate ko serietalia njina kora paka na kora basi nyone chinya kitari chinde nchire na riko gwa kabesa kasinini go njana nerwa na kora paka na kora manyitinga agente tingo kora na bantu baitego cha okonya neru na kora paka na kora na ndio bantu tingo akano naende nyakitari buna bano getale nyakitari bano na maiga na bana chikolete bosa kali wakanwa ngebuna ne contract lakini ngokora lakini wakano kwa bora basi bende lakini nanje na remi naranga na bantu banya sana konye terende tikabanya gokonya keroro digo magachina mange nginyo letena kolete bano buna bo nyamemiso dispensary yibonere center aya nyamemisa bu secondary nyaga to nyamemisa yoni primary ninkoreta magachororo lakini abagambi bali balengeti no bali konsora abantu ngagaki nchoto kolere nyagitari yega yakwamirega nchoto kolere skuru yakwamiraiga musikoto konyora kende tokoe bano mweli kende ngigo chikiatoka nanje natego ndenga nyasai nato bwate ndenga nabantu nyasai nako twakonyirerende robo chano nyembo baracho ya chagete no mwaka maremu nyachai nere kara ye kolire pi lakini etara koro finishing egatenena
chibesia CDFR wetego chigakora emirimo eyo lakini ninche abantu bakamana kondicha bakandera baganteba ng'aki gotwara nyagitari jogo intugo gotiga togochandika iga nonye nabagitari nabarwa n'iki delegation bayitebire bagatanga intwana gotutiga togochandika gaga mayo tokoboria abarwire ne wilibaro paka ipara kiango n'ikigari ncyarenge myeke yakare kikoira abantu ko para bwango basi bano nero bagantebire ndencho okonyo ibono ngakonye yeko getale ngayekora ngakonye kwa maiga ngayekora na ndencho bono nari gukikonya mpaka nade nayegora yachaka kurwali abantu nchebweko manyene nari ga mariogo nchebweka nari kirege ntoke utumika ime nchebweka paka chimesa birogo kirege nto ibitanda nabekorro nagora paka sindani paka mariogo narenta nababekera lakini nga liyanda linaro lecho n'abantu bari gochandekanya gitari kale nande ebarwe bari nataba nari gokoba gochinya gitari ekero nari ko baikiororo go bari gonsabira mono kana mwikirinya gitari iga bari gonsabira nga tato chikale ayu negatia mange ayu magakato masoresi anyarite goikirane chinga kichobokoli bwaye goikachinga kichinde na inde ninche Nyachae Brian.